Mata upu se furufitu. O le tofi le tuaiga o Manase. Ua whaopopoina se isi tofi le whanaunga Iosefa. Ua whaifo i le tofi o le tuaiga o Manase. A wao i o le urumatua Iosefa. Mo makiro le umatua Manase. O le tamao kiliata. A wao i o le toa. Na ia te ie kiliata ma vasana. Ua whai le tofi o le whanaunga Manase. O e na tutoe. E tusa mo lantou ainga. Mo le whanaunga a Pieseru. Ma le whanaunga a Eleka. Ma le whanaunga a Serieli. Ma le whanaunga a Sakema. Ma le whanaunga a Eferu. Ma le whanaunga a Semita. O le whanau o Manase le atali o Iosefa. O tamatane i e tusa mo lantou ainga. A o selo feata le atali o Eferu. Le atali ile o Kiliata. Le atali ile o Makiru. Le atali ile o Manase. E le aiso na atali ina o na fafine. O ingone o na fafine. O Maala, Manoa, Mahakelu, o Meleka, Matiresa. O lato whaalatalata mai luma o Eliasaro le Faitauina. Maluma o Iosua le antali o Nunu. Maluma o Alisili. O whape mai. Na polo ai mai Jehova ia Mose au mai a te imatou se tofi whaatasi mo matou tuangane. O na watu le ia i ante i lantou le tofi whaatasi ma le au usolo lantou tama. E tu sama le awhionga Jehova. Na mau e Manase o tofi se fulu. E whao popo i le nu o Kiliata ma vasana. O i le lai tu o Yoritana. A wā ua whai a whawhine o Manase le tofi whaatasi mo na atalii. O atali fo i o Manase ua totoe i ate i lātou le nu o Kiliata. O le tua o i o Manase, wāfua mai a Sera i Mekemeta, e Feagaiga ma se kema. Wālu atu le tua o i le tu tau matau, e o atu i e no nofoi e ne tāpua. O ia Manase le lau ele o tāpua. A o tāpua i le tua o i o Manase, o i le whanaunga e Wharaima. Walu i fore tua o i le alia o kana, i le tu i tonga o le alia. O a ai o e Wharaima o i totonu o ai o Manase. O le tua o i fo i o Manase o i le tu i mantu o le alia. Malona ngā taanga o le sami lea. O le tu i tonga o ia e Wharaima lea. Ma le tu i matu o ia Manase lea. O le sami fo i o lo latu a oi. O suso o fo i o latu a oi a Sera i le tu i matu. Ma Isakara i sasae. O ia Manase i Isakara ma a Sera. O pete seana ma ona whawa a ai. Ma i Pelamo ma ona whawa a ai. Ma eno no foi toro ma ona whawa a ai. Ma eno no foi ene toro ma ona whawa a ai. Ma eno no foi tangata ma ona whawa a ai. Ma eno no foi me kito, ma ona whawa a ai, onu ue tolu. A wale mawhai e le whanaunga Manase ono tutuli o tangata o ia a ai. A wafi nausaka na naino no fo pea i le nanu. Ua o ina malosi o le whanaunga Israelu. Na lato utotongi atua ile o saka na na. Ia Faitaulanga, a wale matu atu lia i latou. O na whai mai leo le whanaunga Iosefa ia Iosua ua whape mai. Se ae ale mea ua e au mai ai ia te a una o le tofi e tasi. Ma le vaenga e tasi e whai mo tofi. O au foi o le nuu te le lawa. A wā ua whaamanuia ua Jehova e o i le aso nei. O na tali atua i leo Iosua ia te ilantou. A whai o oe o le nuu tele. Ina alua e oe i le vao tele. Ma whaatoa mo oe i le mea se whanua i le nu o Saperise. Ma Sara wha. Pe a whai e lau iti iti ante oe le maunga o e Wharaima. O na whai mai e leo le whanaunga Iosefa. E le maua e imantou le maunga. Ua whai fo i kariotau o mea e sakana na uma o e no nofo i le nu o le vanu. O i lantou o i pete seana. Ma ona whawa a ai. A toma i lantou o i le vanu o Israelu.
Ona whai atu leo Iosua i le aingo Iosefa o Efaraima ma Manase ua whape antu. O le nuu tele oe, o ia te oe fo i le malo si tele. E lena o le tofi e tasi e whai mo oe, a o le maunga e whai mo oe lea. A wā o le vau tele lea, e te whaato aina, o ia te oe fo ilo na ngāta anga. E ui na whai kāwi o tau a mea e sākana nā, o ua malo losi i lātou, e te tūlia i lātou.